الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муса авараг, гӀалайгьиссалам, заманалда кутакалда ракъдаллъи ккарабила, гӀурччинлъи бакъван, хӀайванал гьалаклъун, кутакалда къваридаб хӀал букӀарабила Бану Исраилазул. Гьанже Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Бану Исраилазул, анбияазул наслаби тӀаса рищарал, наслабазул 70 чиги вачун, тӀаса рищарал гӀибадат гьабулел гьадин гӀадамал тӀаса рачун, вахъаравила цӀад гьаризе Аллагьасе. Гьанже кутакалда хӀелун, кӀаркьаби халаса магӀу букӀана гъозу чвахула. Аллагьасда цереги чӀун кутакалда хӀерун, байбихьана гъоз цӀад гьаризе, БетӀергьан Аллагьин, дуде хӀажат гьал, факъирал, мискинал ниж, нижее цӀад кьейинха, Аллагь, дурго цо рахӀматалъул. Гьедин гьарула рукӀаго, лъабго къоялъ гьаранила гьезеб, къатӀра цӀадул кьечӀила Аллагьас гъозе. Цинги Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гьаранила: «Я БетӀергьан Аллагьин, дуцаго гурищин абулеб, диде гьарейин, дица жаваб гьабилин. Гьалеха, БетӀергьан Аллагь, гьарул бугинха кутакалда ракӀ-ракӀалъго дуде, дуца жаваб гьабулачӀинха, Аллагь, нижее». Цинги Аллагьас вахӀю гьабунила Мусаде: «Мусайин, гьеб дур къокъаялда гъорлъ ругин хӀарамабги кваналел, гъибатги, мацӀги гьабулел гӀадамал. Жиндир ццин бахъин рещтӀине мустахӀикъал цо-цо гӀадамал ругин гьенир гъорлъ. Жиндир ццин бахъинги, жиндир рахӀматги цадахъ кининда нилъ нужее». Цинги Муса авараг вуссанила Аллагьасде: «БетӀергьан Аллагьин, гьел гӀасилъулел, гьаб къокъаялда гъорлъ ругел, гьединаб мунагь гьабулел гӀадамал бицин жидеде, жеясел къватӀир рахъинарилин гьаниса». Мусас абунила: «Мунагь гьарулел чиясул мунагь бицунарин дица. Гьединго мацӀги гьабуларин дица. Живго нужеца кинацаго ракӀ-ракӀалъулаб тавбу гьабин, гьенир гъоркьор ругел гьезги гьабилин эмма нужеца цадахъ тавбу». Цинги Мусаца къавмалде абунила, Аллагьас гьадин вахӀю гьабуниха, гьадин-гьадин нилъеда гъорлъ гьадин гӀасилъул гӀадамал ругин, нилъеца гьанже ракӀбацӀцӀадго ихласалда тавбу гьабизе кколинха Аллагьасе. Гьанже гъоздаги рагӀиларищ гъоб? Гъозулги ракӀ тӀеренлъанилеб мехалъ, киназго гӀодун, ракӀ-ракӀалъго байбихьанила Аллагьасе тавбу гьабизе. Гъо мунагьги тун, тӀаса лъугьайин Аллагьин ахӀизе байбихьан киназго цадахъ. Гьагъаб ахӀун, гьагъаб дугӀалас ратӀалъичӀила гъол, берцина рахӀматалъул цӀад кьунила Аллагьас дозие. Гьанже гьаниб жаниб нилъее буго кӀиго дарс, диналъул вацал. ТӀоцебесеб иргаялда кинабниги нилъее тӀаде биччалеб балагь букӀа, къварилъи букӀа, проблемаби рукӀа, гьеб жо биччала нилъго сабаблъун. Нилъеца мунагь гьабиялдалъун, нилъеца гъолдаса тавбу ракӀ-ракӀалъ гьабунгутӀиялдалъун. РакӀ-ракӀалъула букӀин ккола тавбу, диналъул вацал. Нилъедасанго борцанани, нилъее цо чияс зарал гьабидал, нилъер цо чияс ракӀ бакъвазабидал, тӀаса лъугьаха, дос абурабищ, нилъее приятно букӀун, гъоса гурхӀизе, гъоса тӀаса лъугье нилъ ахӀулел, яги ракӀ-ракӀалъго кӀияб ккуралъ ккурги бачун, ракӀи бакъван гьав чияс тӀаса лъугьин гьарийищ? Гъодинаб жо буго. Гьеле гьелъ нилъго гӀайибилал рукӀунел руго дора. Цоги, диналъул вацал, гьениб буго гьадинаб дарсги, Муса аварагас Аллагьасде абичӀищха, Аллагьин, бицин гьел чагӀи нилъ къватӀир рахъинаризе, лъицин гъо мунагь гьабулев вугев. Аллагьас абуна, мунагь гьабулел гӀадамал жинца бицунарила. А нилъер кин букӀунеб? Нилъецаго гьабураб мунагьги нилъеца цо бахӀарчилъи гӀадин бицунеб буго. Айлаха, цо жиндир цо 25 сон бугеб малъилаха, инган байбихьун нилъеца бицин цо гӀодоб кӀарбалъ. Цо мунагьалъул жинцаго гьабураб вохун гъолдаса. Доб мунагь, значит, Аллагьас чурун гьечӀо гъосул. Гьединго цогиясул ккараб жоги тӀадги лъун, гъобги бицунеб буго нилъеца, гӀадамас бицунгила, ворилаха, нилъеда гьоркьоб жо йинги абун. Гьелъ Аллагьас бицунечӀо Мусаде. Гьебги буго нилъее дарс, цогиязул ккараб мунагьги бахчизе ккола, доб мунагьалда даимлъул вугонани, отдельно, отдельноги вачун гьабила досие насихӀат, бадичӀвай гьабун гуро, берцинан. И досул мунагьалги рахчилаха. Метер ГӀарасат майданалда, гӀаламалда цебе нилъерго мунагьги Аллагьас бахчизе бокьун батанани. Гьелъ ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». Гьалъул тафсир буго, диналъул вацал, нужеца Аллагьасде тавбу гьабейила, жинде руссайила нуж, ле, муъминзаби, иман лъурал гӀадамал. Хадур нуж рохизе рукӀине, ай, нуж пашманлъилареб куцалда, ай, къиямасеб къоялъха. Гьанчи тавбу гьаби, гьединго Абу Гьурайратисан бицараб хӀадис ккола, диналъул вацал, Аллагьас абулеб буго, гьедулев вуго, то есть аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедун, валлагьилаха, жинцаги Аллагьасдасан мунагьал рахчи тӀалаб гьабулила, ай тавбу гьабулила, къойда жаниб 70-ялдасаги цӀикӀкӀун гьаб дуниял гӀалам жиндие гӀубижарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже нилъер щибха букӀин, диналъул вацал? Нилъер кӀалмацӀ тавбуялдаса батӀалъизего ресичӀо. Нилъехъ кколел мунагьалги, нилъ Аллагьас гӀасилъулел куцги, гьелда цадахъго Аллагьасул нигӀматал нилъеца кваналел куцги, нилъее Аллагьас кьунущинаб нигӀматалги, гьелъие нилъер гьечӀеб рецц-шукруги хал гьабунани, нилъер кӀалмацӀ тавбуялдаса батӀалъизе рес гьечӀо, диналъул вацал, тӀоцебе дидасан байбихьун. ТӀадегӀанав Аллагьас, аварагас хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьила вохулев вугила гьадинав чиясасаги цӀикӀкӀун вохулел Аллагь. Кинав чи? Тавбу гьабидал, жиндирго лагъас тавбу гьабидал Аллагь вохулила цӀикӀкӀун гьединав чиясаса, къечоса холев вугила цо чи, лъим батан досда. Кин вохиларго? Гьеле гьесдасаги цӀикӀкӀун вохулила Аллагь лагъас тавбу гьабидал. Гьединго 10 сон, 15 соналъ лъимер кьолачӀо цо чиясе, кьуна лъимер. Сах-саламаталъ лъимер гьабунасе кин гьав чи вохула? Гьеле гьесдасаги цӀикӀкӀун вохулила Аллагь. Гьединго цо халатаб сапаралда инав вугев чи къайи-матахӀги цадахъун тӀагӀан гьав нухалса, яги жиндирго гъоб рекӀун букӀараб хӀайван тӀагӀан тӀад къайиги лъураб, яги нухалса къосан гьав, батан асар нух, яги цо чияс вачӀун нух гьав ккезавун гьав, кин вохула гьев чи? Гьесдасаги цӀикӀкӀун вохулила Аллагь жиндир лагъас ракӀбацӀцӀадго тавба гьабидал. Гьанже вохи кин букӀунеб? Ай, Аллагь гъосасаги разилъун, Аллагьас гъосул мунагьал чурулила. Чури кин букӀунеб гьанчи? КӀиявго гьал мунагьал мухъалел хӀафазатал чӀищ? Гьезда Аллагьас кӀоченабила гъосабур мунагь. Аллагьас абула чӀищха, кӀалалда печатги чӀван, лугби кӀалъазарилизе ругила къиямасеб къоялъ. Гьанчи гьав малаикас кӀоченабулила гьагъаб лагъас тавба гьабидал, вохун лагъасаса Аллагь. Гьединго гьагъаб ракьалъги нугӀлъи гьабулин абичӀха тӀад мунагь гьабураб, къиямасеб къоялъ. Гьеб ракьалдаги кӀоченабулила Аллагьас гьеб, гьев чияс гьабураб мунагь. Гьединго дуниялалъул киб гьагъас мунагь гьабун батананиги, гьеб кинабго бакӀалдаса Аллагьас гьеб кӀоченабулила. Гьеб мехалъ гьагъас мунагьги чурулила. Гьеле гьеб буго Аллагь лагъас тавбу гьабидал вохиялъул магӀна, диналъул вацал. Гьанчи кина тавбу хоб бугеб? Тавбу мунагь букӀунаха, диналъул вацал, кӀиго батӀияб. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб, кӀиго инсанасда гьоркьоб бугеб. Аллагьасдаги инсанасдаги гьоркьоб бугеб мунагь чуризе кканани, тавбуялъе буго лъабго шартӀ, лъабго условия. ТӀоцебесеб, гьасаб мунагь тезе ккола, гьабизе бегьуларо гьасаб. Например, жакъа сон ккана мунагь, жакъай кӀоло буго соб гьабизе, гьабиларо жакъа. Вахъана гьагъав мунагьалса, гьеб цо. КӀиабилеб, гьабун инчӀищ гъосухъ пашманлъи. РакӀ бухӀи гьагъав мунагьалда. Лъабабилеб шартӀ. Гьагъас ракӀалъ къасд гьабизе ккола, Аллагь, дун тӀокӀа тӀадвуссинаро гьагъ мунагьалдин абун. Гье, дун гьеб жо гуреха, ракӀалъ къасд гьабизе ккола гьагъас, жив гьеб мунагьал тӀокӀа тӀадвуссинарин абун. Гьанчи гьеб буго Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб. Гьанчи кӀиго инсанасда гьоркьоб бугеб батанани, гьеб лъабабго шартӀги букӀина, тӀаде цоги бачӀуна. Дов жинца зулму гьабурав инсанасдаса гъов зулмуялъ вацӀцӀадави. Например, дица босун буго, бахъун бугони гьасухъа имущество бугони, бокьараб жо, тӀаса лъугьаха Аллагь, яги мун тӀаса лъугьин гъосде абун гъоб хӀеб тӀугьаро, гъоб жо гъосухъа нахъе кьейила. Яги дица гьасда кьабун, яги ругъун лъун, яги дица гьасул ракӀ къваридан бугонани, гьасда асуго вачӀун абилила, гьаб дица дуе щиб гьабураб? Гьедин диеги гьабе, амма дуца гьабулеб батанани, кьабун батани, гьабалъ кьабе. Ругъун лъун батани, ругъун лъе, гъосие рес кьелила. Яги ракӀ-ракӀалъго тӀаса лъугьайин гьарила гъоса, гъосасан тӀаса лъугьин тӀалаб гьабила. Гьедин гуронани, Аллагьас мунагьалса тавбу къабул гьабуларо, диналъул вацал. Тавбу гьабунин абун, цоги инсанасул хӀакъги босун, Гъов чи тӀаса лъугьинан гуронани, яги гъосул хӀакъ нахъе бецӀун гуронани, тӀаса лъугьин Аллагьас гьардон, Аллагьас лагъасул тавбу къабул гьабуларо. Абу СагӀид ал-Худрияс абулеб буха, радияллагьу гӀангьу, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб рагӀанила, жинда Иблисалъ абулин Аллагьасде: «БетӀергьан Аллагьинха, гьал дур лагъзал, дур лагъзазул чорхолъ рухӀ бугебгӀан заманаялъ, жиб чӀезе гьечӀин гьел къосинарун гуронани». Аллагьасги абулел Иблисалде: «Живги тӀаса ине гьечӀин, гьел динасан жинди тавбу гьабурагӀан заманалъ гьезул мунагьал чурулев живги тӀаса ине гьечӀин», — абун Аллагьас кӀалги къалин гъолде. Балагьеха, диналъ вацал, нилъее кьун бугеб нигӀмат, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул хиралъиялъ гӀоло жо бугоха. Цебе Бану Исраилазулги, цере рукӀарал насраниязулги дозие кьун букӀараб жо гуро гьаб. Гьаб буго тавбуялъул мунагь чури, цохӀо нилъер умматалъ хасаб жо. Гьелаго цадахъ бокьун буго, диналъ вацал, цо дагьаб нилъее Аллагьас цересел ханзабазецин кьун рукӀарал нигӀматалги кьун ругелъул, цо дагьаб шукруялъулги бицине. Жунайдул Багъдадияс, къуддиса сирругьу, абун буха, шукру щиб жойин, досие цӀехараб мехалъ щиб жойин абун, дос абурабила, шукру бугин дуда дурго нафс бихьи нигӀматазе мустахӀикъаб гьечӀеблъун. Аллагьас жиндие кьурал нигӀматалчӀи гьагъас ракӀ-ракӀалъ бихьи, Аллагь, дун гьал дуца кьурал нигӀматаз мустахӀикъав гьечӀоха, Аллагьин абун, гьединан жиндирго нафс бихьи, гьеле бугила шукру. ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цанила, цо нухалъила жинда Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьанила жиндирго хӀужраялъув унев. Гьеб хӀужраялъувги ун къиблаялъухъунги вуссун, анила суждаялде, гӀемераб мехалъ суждаялдаса вахъинчӀила Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда кканила цо рухӀ босун гӀегородай аварагасул гъов вахъинчӀеб мехалъ. Хадув жив хӀужраялъувги ун, жив аскӀов гӀодов чӀедал ворханила авараг, аварагас абунила: «Мун щивин жинда?» Жинца абунила: «ГӀабдуррахӀман вугин, Бичасул авараг». «Щибха дуе къваригӀун бугин?» абунила. Жинца абунила: «Бичасул аварагин, мун гӀемераб мехалъ гьенив суждаялда чӀедал жинда кканин дур рухӀ босун гӀегородай ана Аллагьасин», абун. Гьеб мехалъ абунила Бичасул аварагас, жив вукӀанин, жинде вачӀанин Жабраил малаик вахӀю босун, рохел бицун, жинде щив чи вугониги салат-салам битӀун, Аллагьас абуни, жинца гьесдаги битӀизе бугин абун. Гьелъ вухиялъ гьеб нигӀматалъухъ шукру гьабун, жинца гьеб сужда гьабунин, гьедагӀан мехалъ авараг суждаялда шукруялъул сужда гьабун чӀаниха. Бихьуларищ, диналъ вацал, Бичасул авараг, жиндие гӀоло кинабго бижарав, гьесцин шукру гьабулеб мехалъ, нилъеца шукру гьаби кинха букӀинеб тӀадаб гьечӀогун. Гьанже шукру Давуд аварагасде. Давуд аварагас абунила: «Я БетӀергьан Аллагьин, гьаб шукруги дур, дуе шукру гьабиха, гьебги нигӀматлъун бугеб мехалъ, жинца шукру кинин гьабилеб?» Гьаб Аллагьас гьабулеб шукру гьабиячӀи, гьебги нигӀматлъун бугеб мехалъ, жинца шукру кин гьабилеб? Гьеб мехалъ вахӀю бачӀанила Аллагьас гьесде: «Гьеле гьедин дуда ракӀалде ккей, гьеле гьеб бугин унгугеб шукру». Гьелъ, диналъ вацал, нигӀматазе шукру гьаби тейи, гьебги бугин абулеб буха имам Абу ХӀанифаяс ахир мекъса ккеялъе цо гӀаламат. Гьанже шукру щиб жоха, диналъ вацал? Шукру ккола жиндие Аллагьас кьурал нигӀматал Аллагь разияб хӀалалда хӀалтӀизари, нилъер лугбазасан анкьабго лагаялсан байбихьун: кӀал, берал, гӀиндул, кверал, гьеб мехалъ хӀатӀал, гьеб кинабго букӀине кколеб бакӀалъ Аллагь разияб хӀалдан хӀалтӀизе гьаби. ХӀалтӀизе гьабичӀунани, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «بسم الله الرحمن الرحيم. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم». صدق الله العظيم. Гъоб жужахӀалъ бугила анкьго тӀабакъат, этаж. Гьеб анкьалсанго жанир лъугьинаризе ругила, гьеле гьеб анкьабго лага Аллагьасе гӀасияб куцалъ хӀалтӀизабурав лагъ, инсан. Гьеб анкьал жанир лъугьинаризе ругила инсан. Гьелъ нилъеца хӀаракат гьабизе ккола, диналъ вацал, гьеб анкьабго лага Аллагь разияб хӀал хӀалтӀизаби. Мисалалъ босанани кӀал. Аллагь разияб хӀал кин букӀинеб? Гъибат-бугьтан, мацӀ гьабиларо кӀванагӀан, Аллагь разияб хӀал хӀалтӀизабила мацӀ. Берал Къуръан цӀализе хӀалтӀизабила, Аллагьасул къудрат, Аллагьасул могуществоялъухъ балагьила, пикру гьабила, дуниялалъул жиндихъ балагьила, вагь, дун кин вижарав, гьаб зоб-ракь, гьаб кинабго хӀикмат, гьаб лъица бижараб, хал гьабила, бералъун бихьизеги бихьун, анализ гьабила бетӀерал жаниб, гьаб бижана ТӀадегӀан Аллагьас, гьаб бижине лъинил хӀал кӀоро Аллагьасул гурони. Гьединан Къуръан махалъ, Аллагь рехсей, Къуръаналъухъ гӀенеккила, зикруялъухъ гӀенеккила гӀиндул. Гьединан хӀалтӀизабилаха щибаб лага. Гьеб мехалъ кколила гьеб шукру гьаби Аллагьасе. Цинги камил гьабизе ракӀ-ракӀалъго мукӀурлъун, мутӀигӀлъун Аллагьасе: «Мун Аллагь вугоха, дир БетӀергьан, дун дур лагъ вуго хӀакъирав, гьелъ дица дуе рецц гьабизе дида тӀадаб бугин», – абун, гьеб нияталъун «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, хӀамдан ювафи нигӀамагьу ва юкафиу мазидагь» абун рецц гьабилаха. Гьеб жо ккола, диналъ вацал, шукру гьаби. Аллагьас нилъее киназего кумек гьабиги, тавфикъ кьеги. Аллагьас кьуращинал нигӀматазе ракӀ-ракӀалъго мукӀурлъун шукру гьабизе, гьединго нилъехъа ккаращинал мунагьазе тавбатун насухӀ, ай, лаб нилъер ресерал шурутӀалги тӀуран тавбу гьабизе, гьабур мунагьал тӀоге тӀадруссун вутӀизе Аллагьас нилъее кумек гьабиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.